Мӕ абоны уазӕг йӕ цард не вгъау кӕны кӕстӕртӕн. Схъомыл кодта цалдӕр фӕлтӕры. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй бирӕтӕ свӕййынц уӕлдӕр хӕрзиуджыты аккаг. Уӕлдайдӕр та йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдоны хсӕн ерысты. Мӕ уазӕгӕн уый ӕхсызгон куыд нӕ у, фӕлӕ йын уӕддӕр фыццаг бынаты хъомылады фарстатӕ сты. Уый куыд специалистӕн, афтӕ. Фӕлӕ цымӕ йӕхӕдӕг та цавӕр адӕймаг у? Цы йӕ тыхсын кӕны, цы уарзы? Уал азы равзӕрст дӕсныйадыл йӕ зӕрдӕ цӕуылнӕ сивта? Мӕнмӕ уый цымыдисаг кӕсы, ӕмӕ йын абон йӕхи бафӕрсдзынӕн. Куыд ӕй бамбӕрстат, афтӕмӕй уазӕгуаты ӕнхъӕлмӕ кӕсын тренермӕ. Чи у? Схъӕр мын ӕй кӕндзынӕн. Гаглойты Валерий. Ӕнхъӕлдӕн ӕрбацыд мӕ уазӕг. Валерий, алы боны гас нӕм цу, зӕрдиагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕн. Мидӕмӕ нӕм рахиз дӕ хорзӕхӕй. Дзӕбӕхтӕ мын куы уаис. Бузныг. Куыд нӕм бахӕццӕ дӕ? Тынг дзӕбӕх. Уый мын ӕхсызгон у, уӕлдай ӕхсызгон та уый, ӕмӕ кӕйдӕр загъдау, дӕ кой дын рагӕй хъуыстон, фӕлӕ афтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зонгӕ не стӕм, ӕмӕ мӕм цымыдисаг адӕймаг кӕсыс. Куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй царды бирӕ цыдӕртӕ федтай ӕмӕ цы радзурай, уый дӕр ис. Ӕмӕ дын бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Дзӕбӕх ут. Валера, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕты фыццаг се ппӕт ӕрдомӕй фӕфӕрсынц, фӕлӕ дӕ иугӕр нӕ зонын, уӕд мӕ цымыдисаг кӕсы. Ныр, куыд зонын, афтӕмӕй бирӕ ӕзты архайыс йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмимӕ. Ахуыр сӕ кӕныс спортыл. Ӕмӕ дӕу руаджы кӕнынц тыхджындӕр, уӕндондӕр ӕмӕ чемпионтӕ. Уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм схизынц. Фӕлӕ райдиан дӕр хуымӕтӕджы нӕ загътон, кӕнынц уӕндондӕр ӕмӕ тыхджындӕр. Ды та цӕмӕн равзӕрстай уыдонимӕ куыст? Адӕм бирӕ, спорт чи уарзы, уыдон дӕр бирӕ. Фӕлӕ дӕу бафӕндыд де ргом уыдонмӕ аздахын. Кӕддӕр ахӕм ӕмбисонд уыди, адӕм дӕм Хуыцауы фарстой, Хуыцау мах сарӕзтай. Афтӕ гӕнӕн нӕй, мӕ саразӕм мӕн тренерӕй, мӕн дохтырӕй, мӕн шофырӕй. Мӕ Хуыцау афтӕ зын сӕрд радтон, алчидӕр хъуамӕ йӕ бынаты стара йӕхӕдӕг сӕрды мидӕг. Мӕ, видимо, мӕнӕн ахӕм рауади мӕ сӕрд ахӕм дзӕбӕхмӕ. Бауарзтон гыццылӕй спортмӕ. Иу бон дӕр ӕндӕр райдайӕн куыстон, ӕндӕр куысты. Фӕдӕн нӕхи университет ам Согу, стӕй куыстон Рязане, тоже физрук школайы. Стӕй ардӕм куыстӕттӕн отработкӕйы фӕстӕ, уӕд областов профы ам курировать кодтон, ну, город, заводтӕ, фабрикӕтӕ спортӕй. Мӕ 89 годы Мӕскуыйы ӕрцыдысты спорткомитетӕй мӕ загътой, мӕн ам хотим, ома, скӕнӕм инвалидный спорт Советский Союзы, мӕ сымахмӕ дӕр. Вот мӕн та ма сыхаг уыди къухон лӕппу, дзӕбӕх лӕппу, гыццылӕй астазыл цыди мӕ къух, бахауди хъӕды бын, Чытиаты Гарик. Вот ма зӕгъ, мын сыхаг и. Ма дам мӕ ӕрбакӕ. Мӕ бир бакодтон, ӕмӕ иу та Чехословакийы хӕстон лӕппу уыди, Наумов Вова, зӕгъгӕ. Уымӕ лӕг къах нӕ уыди. Мах дыууӕ уыдысты фыццагтӕ, чи байдтой мӕнӕ асайда спорт. Мӕ сӕ дыууӕ дӕр стӕй легкая атлетика иу дӕр уыди Наумов стыр, хай дӕр тыхджын уыди мӕнӕ Гарик Цититы. Мӕ дыууӕ дӕр чемпионы сырсысты эдӕй легкая атлетикӕ. Мӕ бирӕ стӕй уже сабыргай-сабыргай уже ӕндӕр видтӕ дӕр там волейбол, плавание, штанга, стӕй мӕнӕ ампутантский футбол. Афтӕ байдтам уже 89 годы январмӕ. Уӕд иунӕгӕй уыдтӕн. Иннӕ та уже нӕ скъолайы уже афтид тренертӕ уже иу сӕрӕзтам. Ма зӕгъӕн ис, ӕмӕ скъола дӕр дӕу руаджы сырӕзти, нӕ? Параспортсмен. Ну, гӕды ныхӕстӕ нӕ кӕнӕм. Ӕххуысгӕнджытӕ Кӕндӕр, о, уыд-иу уӕд уыдыстӕм общественная организаци, кӕддӕр 90-ты годты уӕхӕдӕг ӕз тынг зын рӕстӕг уыди. Фӕлӕ-иу бирӕ зонгӕтӕм уыди. Хицауад афтӕ уӕд не ххуыс кодтой хорз. Мӕ-иу баст ӕмӕ зӕнтӕ, уӕртӕ лӕппутӕн сӕйнӕвӕнтӕм цӕуынц мӕ къапекс раттут. Мӕ-иу ну как, ах, худгӕ мӕ ныххуыс кодтой. Сӕ бон бирӕтӕ бирӕ хорз адӕмыл фембӕлдыстӕм. Мӕстӕй сабыргай-сабыргай рухсагӕт Андиев та нӕ уарзон адӕймаг, уый дӕр-иу йӕ бон сури нӕ фӕкасти. Вот мӕстӕй рӕстӕг куы рацыди, уӕд иу хатт чемпионат мира уыди уӕртӕ Сочийы футболӕй. Мӕ Таймураз. Мамсыр Тамраз уым улӕфыди. Ма фисӕй федта чемпионат мира мӕ футболӕй. Ма ӕрбацыди стадионмӕ. Мӕ мах хъазыдыстӕм. Сбор России та сӕ фылдӕр уыдысты ирӕттӕ, махӕттӕ. Иу аст лӕгӕй, 15 лӕгӕй аст уыдысты ирӕттӕ. Мӕ хъазӕм дӕр ферох мӕ Аргентинӕ или Бразилимӕ. Ма ӕрбацыди адӕм бирӕ стадионмӕ. Кӕсӕм ӕртӕ сборы Россиямӕ рамбылдтой, дзӕбӕх рамбылдтам. Ӕрбасти хъазты фӕстӕ лӕппутӕн алкӕмӕн дӕр стыр бузныг загъта. Стӕй афтӕ лӕппутӕн, ну, гъдау рацарӕзта, дам, лӕппутӕн фӕнӕсок мӕ номӕй бадар, Дам, ды чем мимо сами, дам, Мастыстӕм Таймураз, иу ма уыди Бексултан Гукаев, ӕртӕ хлазокомбинаты хицау дӕр уым улӕфӕди дӕр уыди стадионы. Ма рбадтыстӕм, мӕ ныхӕстӕ ныхӕстӕ, мӕ Таймураз фӕрсы, чи ныххуыс кӕны. Ма дзы ничи дӕн, мӕнӕ цӕвӕн спонсортӕ агурӕм, куы кӕмӕй, чи кӕмӕй. Потом нӕхимӕ куы рцӕуӕм, я отвечаю, сымах хорз стут бюджеты. Мӕ йӕ уый фӕрсы, ссыдыстӕм, стӕй Рустемӕн загъта, Рустем, мын ацы движение, цӕмӕй у бюджеты. Мӕ ус сразу гӕххӕттыты сарӕзтой, мӕ бахаудыстӕм бюджетмӕ. Цы хсызгон вӕййы, нӕ афоныл дӕ фарсмӕ ӕмбаргӕ адӕм куы уой ӕмӕ дын куы баххуыс кӕной, дӕ къухтӕм куы бадарой, уӕд. Ӕмӕ иугӕр ӕххуысы кой кӕнын райдыдтам, уӕд ды ӕртын азӕй фылдӕр кусыс, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдонимӕ, ӕмӕ дын зын нӕу, никуы йыл фӕфӕсмон кодтай? Уже бинонты сард кӕнӕм семӕ. Уже мӕ бон уымӕй у, куы мӕ хынджылӕгтӕ уже нӕй нын ахӕм темӕтӕ, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм афтӕ ма хынджылӕг, афтӕ ма хынджылӕг. Куы ӕрбацӕуын, допустим, мӕнӕ теннисӕй хъазын чызджытӕ коляскӕтыл бадынц. Дӕхӕн командӕ илӕсты коляскӕты. Сӕм куы ӕрбахизын, схистӕр дӕн, ӕрбахизын, сын афтӕ фӕкӕнын, бадут, бадут, ма сыстут, ма сыстут, бадут, бадут, бадӕм, бадӕм, бад, бадтыстӕм, бадтыстӕм, афтӕ, ну, уже хынджылӕг кӕнӕм. Нӕ уыдзӕн уже лӕг бирӕтӕ афтӕ тӕригъӕд у, тӕригъӕд у. Мӕ сын афтӕ фӕкӕнын, пацан, тӕригъӕд кӕнын нӕ хъӕуы. Фӕкӕсдзӕн, феххуыс кӕн. Мин дӕр хабар, бирӕтӕ сӕ бон у феххуыс кӕнын, фӕлӕ уӕнӕ куыд тӕригъӕд, цымӕ куыд хорз сты, кӕд дӕ бон у ныхӕстӕ нӕ ныхас дӕр хос у, фӕлӕ йӕ бон у дӕр хос дӕр фӕкӕна. Нӕ кӕныс, афтӕ зӕгъын, тӕригъӕд тӕригъӕд, тӕригъӕд не сты. Адон сты диссаджы адӕм, адонӕн хъӕуы хос кӕнын. Дӕ бон у феххуыс кӕ. Чи мӕнӕ нӕ поездкӕмӕ, чи цӕмӕй, фӕлӕ ныхасӕй дӕр, фӕлӕ афтӕ Есуллабай мын куы зӕгъай, мӕнӕ куыд тӕригъӕд сты, мӕнӕ куыд, уыдон ныхӕстӕ не сты. Нӕ уарзынц ахӕм ныхӕстӕ. Ӕмӕ хатгай ӕз афтӕ ахъуыды кӕнын, ӕмӕ Ермана ахӕм уавӕрты чи бахауди, уыдон удыхъӕдӕй тыхджындӕр вӕййынц. Раздӕр-иу йӕ райдайӕны куы байдыдтам, уӕд бирӕтӕ абамалдойӕ, кӕуыл дӕ цас, кӕуыл, дам, 15 мӕ-иу, ну, чи къах фесӕфта къух, чи коляскӕ сбадти. Мӕ-иу уӕд кодтой, Хуыцауы фарстой, Ен сӕмӕ рцыди ахӕм хабар, сӕмӕ фӕлтау куы нӕ райгуырдтӕн, ахӕм ныхӕстӕ кодтой. Мӕ сын зыдтон зӕгъын, уже все ӕндӕр сӕр нал и, уже цы уыди, уыцы уымӕн уже фездӕхӕн нал и, уый уже зонӕм, сырсыди, уже все уырыссаг там без изменения, уым фӕсте уже О, разӕй мы еще это загадка, нам нӕ зонӕм, фӕлӕ абон та сӕр, абон хъуымӕ сӕрай. Мӕ бирӕтӕ, ну, тынг еди кодтой, мӕсты дӕр кодтой. Мӕ все сабыргай-сабыргай спортмӕ куы бацыдысты, уӕд-иу размӕ, допустим, республикӕ рамбылдта, стӕй Россия рамбылдта, стӕй кӕмдӕр раз размӕ сырӕзти мӕ кӕйдӕр бауарзта, ракуырдтой сывӕллӕттӕ, мӕ уже сӕ сӕрд ӕндӕр хуызӕн. Мӕ зӕгъын, мӕ сӕ фарстон сезон. Мӕ куы зыдтай, раздӕр та мӕ иу дӕс азы размӕ, ӕви фондз азы размӕ, зӕгъын, та куыд у, сӕрд рӕсугъд нӕ алы сӕрд дӕр сӕрд у, ихуатитӕ мын сӕрд нӕ радта. Сӕрд Хуыцау кӕмӕндӕр дӕтты, иу адӕймагӕн дӕтты куыд испытание, иннӕмӕн та дает как награда, бирӕтӕн как наказание. О, мӕ ӕфхӕрд ӕз хъуыды кӕнын, что ӕфхӕрд не то, что мӕнӕ Хуыцау ӕвзӕрид кӕны, Хуыцау ын сад радта мӕ лӕг хъуамӕ йӕхӕдӕг араза йӕ царды хорздзинӕдтӕ. Бирӕтӕн та вӕййы саузӕрдӕмӕ, искӕй искӕмӕ кӕсы мӕ хӕлӕг кӕны мӕ уый тыххӕй фхӕрд, фхӕрд. Уырыссагау наказание. Нӕ хъӕуы лӕгхъумӕ хӕлӕг ма кӕна. Алкӕмӕн дӕр, допустим, цӕмӕй амондджын уай, лӕгы фӕхъӕуы, кӕй фӕхъӕуы, допустим, там стыр дворец, кӕй хъӕуы стыр машинӕтӕ, бирӕтӕ хъӕуы. Мӕ бинонтӕн дзӕбӕхӕт, нӕниз ӕмбӕлттӕ мӕн уӕд, мӕ мын адӕммӕ бирӕ мӕнтӕ ма фаг уыд, махмӕ куыд фӕзонынц, афтӕ ирӕттӕ. Мӕнӕн нырма бабу афтӕ дзырдта. Ӕз афтӕ фӕхъуыды кӕнын, что нӕ хъӕуы. Ӕппындӕр сӕрд у диссаджы сӕрд. Алкӕмӕн дӕр лӕг фӕкӕуы. Наоборот, сӕрды мидӕг хъуамӕ сӕрмӕ алы секунд дӕр рӕсугъд ничи зоны, алы секунд дӕр лӕг хъуамӕ цин кӕна. Бирӕтӕ рӕстуд ныхӕстӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ йӕ зӕрдӕ та ӕндӕр хъуыдытӕ и. Ахӕм адӕм нӕ сӕ уарзын, нӕ уарзын. Мӕ куыстӕй уже 18 мӕстӕ раз кусын. Мӕ кӕмдӕр уже психолог дӕр хорз зонын. Мӕ мӕнӕ къуырматӕ, да, уыдон дӕр мӕ мӕсты къуырматӕ. Мӕ хо, они хъусгӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ къухтӕ журынц. Кӕсынц цӕстытӕ мӕ къухӕй журынц, къухтӕй. Мӕ Уыдонӕн сӕ зӕрдӕ сӕстӕй уыны, уыны. Мӕ дун куы сайай, уӕд сӕстӕ уже зынын сты, мӕнӕ ай сайгӕ кӕны. Мӕ къуырматӕн уыдон сӕ ныхӕстӕ сыгъдӕг зӕрдӕ вӕййынц. Мӕ дӕр афтӕ, лӕгимӕ куы ныхас кӕн, допустим, чи йӕ сӕст афтӕ ӕмбӕхсы, ӕмбӕхсы, значит, ай сайгӕ кӕны. Мӕ психологийы дӕр мбарын уже. Мӕ ма ныхӕстӕ кӕндзынӕн, фӕлӕ Уыдон дӕ ӕмӕ зонгӕ у, фӕлӕ ме мбал нӕу царды мидӕг. Ерын дӕуӕн дӕр дӕхи дӕр райс, алкӕмӕ дӕр райс. Са зонгӕтӕ дын и, кӕй зоныс, допустим, 20 лет, 30 лет, фӕлӕ де мбӕлттӕ ницы сты. Уымӕн мӕ дӕ зӕрдӕ сӕм нӕ сӕ о, уымӕн мӕ ды нӕ хъусыс, йӕ хъуыдытӕ йын нӕ зоныс, йӕ ныхӕстӕ цы дзуры дӕ фӕдыл нӕ зоныс, фӕлӕ Хуыцау туас дӕр у, нӕ мӕ зӕгъы, ай дын ӕмбал нӕу, мӕ дӕ царды мидӕг мӕнӕ астдӕс цалдӕр къахфӕд мӕ дарддӕр уже йӕхӕдӕг уымӕн йӕхи фӕндаг, дӕхи фӕндаг. Мӕдӕн та дӕ фӕндаг у, дӕу чи уарзы уыцы адӕмимӕ. Алкӕмӕн дӕр хоны еттӕй кӕмдӕр минустӕ, кӕмдӕр рӕдыдтӕ, фӕлӕ дӕу чи уарзы, сахӕм дӕ ахӕм дӕ уарзынц. Мӕ демӕ уыдысты. Ӕрдӕбон иу дӕнцӕг ӕрхастай ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд кӕддӕр афтӕ загътай, ома дӕхицӕн дӕр уӕ бинонтӕй чидӕр уыди мӕ ӕвзӕр хъуыста, зӕгъгӕ. Мӕ кӕстӕр фсымӕр дӕр гыцъылӕй ну, больницӕйы йӕ хъустӕ ну, бахъыгдардтой мӕ дӕр нӕ хъуыста, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр ерын у тренерӕй, Курматӕн сӕ тренер у. Вот йӕхицӕн дӕр и сывӕллӕттӕ, йӕхӕдӕг чемпион России уыди, РСФСР футболы хъазыди. Мӕ йын ӕртӕ сывӕллонимӕ же ӕртӕ дӕр спортӕй заниматься кӕнынц. Ну, Хуыцау афтӕ скодта мӕ йӕхӕдӕг дӕр нӕ хъусы, йӕ бинонаг дӕр нӕ хъусы. Мӕ ӕртӕ сывӕллони дыууӕ тугӕухи гыцъыл журынц, фӕлӕ лӕппу та, ну, дыууӕ чызгмӕ иу лӕппу. Лӕппу трехкратный чемпион России хъӕбысӕйхӕстӕй среди глуханимых хо. Чызг та иу чемпион ну, республики, да, бегай. Иннӕ чызг та дыууӕ хатт уыди третий призер чемпионата России да дзюдойӕ. Иу спорт Ӕнӕхъӕн бинонтӕй спорт. Ӕмӕ иугӕр кӕс-ма иу бинонтӕй, уый ды, уый де фсымӕр, уыдоны цот. Дӕхи Хсӕзӕй стӕм ӕртӕ хом, ӕртӕ ӕфсымӕрмӕ, афтид мах дыууӕ стӕм спортсментӕ. Иннӕтӕ нӕ. Ӕмӕ сымахӕн чи бауарзын кодта спорт? Уӕ бинонтӕй, уӕ хистӕртӕй ничи уыди спортмӕ ӕмхиц? Кӕмӕ гӕсгӕ смондаг? Райгуырдтӕн Камбилевкӕйы хъӕуы, уым фӕдӕн фыццаг скъола. Мӕнӕн тӕккӕ суыди стадион. Мӕ гыцъылӕй иууылдӕр, чи борьбамӕ, чи футболмӕ, мӕ уарзтам спорт. Мӕ афтӕ сабыргай-сабыргай. Мӕ байтон спортӕй мӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр дӕр. Смондаги. О, уый дӕр смондаги, мӕ уымӕй бадтӕ дӕр футболӕй хъазын, мӕ уый дӕр хорз хъазыди. Вот, мӕ мӕ мӕхӕдӕг дӕр иу гӕпп кодтон, ну, дӕргъмӕ мӕ тренер бирӕ хатт-иу рамбылдтон, дӕр мӕ республикӕтӕ, кӕмдӕрты бырыз дӕр уыдтӕн. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй спортсмен уӕвгӕйӕ дӕр, стӕй фӕстӕ тренеры куыст кӕнын куы райдыдтай, уӕд бирӕ бӕстӕтыл ӕрзылдыстут ӕмӕ йӕ дӕхӕдӕг дӕр схъӕр кодтай, уыдис гӕнӕнтӕ ӕндӕр бӕстӕмӕ ацӕуын, ӕндӕр бӕстӕйы ӕрцӕрын. Еныр дӕр и, о, да. Фӕлӕ уӕддӕр цӕрыс Ирыстоны. Ерын ам ай у бирӕ рӕтты уыдыстӕм. Мӕ спортсментӕ дӕр бирӕ рӕтты уыдысты. Фӕлӕ, видимо, не то чтобы мӕхи зурын, мӕ воспитание у, фӕлӕ нӕдӕр мӕхӕдӕг, нӕдӕр мӕ спортсментӕ иу бӕсты дӕр нӕ фӕнды цӕрын афтид Ирыстоны йеддӕмӕ. Ам стӕм ай мӕ хӕдзар, ай мӕ сты мӕ комтӕ, мӕ зӕдтӕ, мӕ дзуӕрттӕ, мӕ сыхӕгтӕ, лӕг кӕм схъомыл и, уымӕй хуыздӕр бынат нӕй мӕнӕн лично. Ӕндӕра фӕстаг хатт уыдыстӕм Дубаймӕ, иу лӕппу, ну, фыццаг хатт не ацыди. Афтӕ, мӕнӕ куыд рӕсугъд у, ам сӕрмӕ баззайын. Аба ам сараздзынӕ. Небоскребтӕ, мӕ песоктӕ. Нӕдӕр же дони, нӕдӕр же хӕхтӕй, нӕдӕр быдыртӕй. Вам цавӕр цардиам? Мӕ зӕгъын, никогда в жизни дӕн, игран дӕр ник фӕцӕрин. Хуыдтой нӕ, даже мӕнӕ бирӕ хатт дзырдтон, фӕстӕдӕр кодтон, Австралимӕ дӕр нӕ хуыдтой цӕрынмӕ ӕнӕхъӕн командӕ, уӕд ма ампутанттӕ футболисттӕ мын сты, чемпионы мира хорз командӕ сты. Мӕнӕ хуыдтой, ардӕм ӕрцӕут, мӕн любой условитӕ кӕнӕм, афтӕ кӕнут тренироваться кӕнут, гражданством ратдзыстӕм, мӕ махыл кӕнут, выступать кӕнут. Мӕ зӕгъын, в общем, мӕ комӕтмӕ ӕрбацыдысты, делегаци ӕрбакодта, мӕ срантъӕрдтон, зӕгъын, уыцы ныхас куы нал фехъусон. Мӕ дзы дыууӕ лӕппу уыдысты уырысӕй, ну, ленк кодтой, уыдон дӕр инвалидтӕ, мӕ, мӕ уыдон ӕрбарвыстой, уыдон дӕр Австралийы выступать кодтой. Мӕ дам афтӕ, дыууӕ азы дам ам цӕрӕм, мӕ дыууӕ азмӕ хӕдзӕрттӕ, машинӕтӕ алцыдӕр дам балхӕдтам, ну, обеспечить нӕ кӕнын дзӕбӕх. Мӕ дам сразу ут. Мӕ мӕн Ирыстоны дӕр зӕхх нӕ хъӕуы. Сӕ фӕндӕр куы уа, ай нӕ зӕхх у. Бирӕтӕ, допустим, чидӕр Америкӕмӕ, чидӕр уырдӕм алыгъди. Мӕ иу дӕр куы асан, уӕд бисӕудзӕн. Нет. Уӕд фӕсивӕд иннӕ рӕттӕм ӕмӕ бӕстӕтӕм цӕрынмӕ кӕй ацӕуынц, уымӕ дӕм цавӕр цӕстӕнгас и? Сӕ фарс нӕ дӕ? Ӕви цалынмӕ ӕрыгон уӕдмӕ сӕхи бафӕлварӕнт иннӕ ран, стӕй фӕстӕмӕ ссӕудзысты, куы йӕ бамбарой, уӕд? Ӕндӕр часовы дӕр ранмӕ бакуса, уый дӕр раст у. Ерын, допустим, Ирыстоны йӕ бон нӕу афтӕ бакусын. Ахӕм професситӕ и, мӕ ам Ирыстоны, допустим, ерын мӕнӕ мӕхи дӕр зӕгъон, мӕ чызг дӕр фӕци Петербургы журналист-международник. Махӕн професси ам кӕм хъуамӕ цӕра. Мӕ Мӕскуыйы фӕкуыста, Италийы дӕр куыста, йын та сӕры, ну, бауарзта лӕппуимӕ, Бухаресты сӕры, вот. Фӕлӕ Маста качества фӕнды, фӕлӕ нӕма уарзондзинад нӕма йӕ лӕгимӕ. Маста качества, уый дӕр фӕци дохтыр у. Уый дӕр фӕци Ленинград, ну, Петербургский университет, это Павлова. Мӕ фӕсти ординатура асаз, мерин куса Москвы. Мен завтра мӕ чызг зонд практика райс, опыт райс, фӕлӕ ӕрцу, ма мӕнӕ дӕхи адӕм дзӕбӕх кӕ. Уый зӕрдиагӕй не то, что мӕнӕ искӕ искӕмӕ зон, уый у мӕ вот мӕ зӕрдӕйы ныхӕстӕ сты, фӕнды цӕмӕй сахуырау базона бирӕ хорздзинӕдтӕ дохтыры професси, тем более, тем более кӕмӕ кусон, чи профессор у, чи доктор, доктор наук мӕзӕн хорз сахуыр у, мардӕм су мӕ дадӕмӕн ххуыс кӕ. Ӕви у мӕ ныхасмӕ. Ӕмӕ уый разы у демӕ, фӕнды? Мӕ уӕдӕ Ӕви дӕ ныхасыл дыууӕ нал зӕгъдзӕн? Стопроцентно, уымӕн мӕ мах не то, что ппӕлгӕ кӕнын, фӕлӕ ахӕм бинонтӕ стӕм, мӕнӕ куыд ӕмбӕлттӕ. Бывает, мӕнӕ строгий фыдтӕн, ви, ай строгий мад у, фӕлӕ мах та стӕм ӕмбӕлттӕ кӕрӕдзимӕ. Мӕ нӕ дӕй ӕмбӕхст. Сусӕг ныхӕстӕ уӕм нӕ вӕййы? Нӕ. Загътам, афтӕ, афтӕ мӕ Ну, вас кӕстӕр финансист у, фӕлӕ уый дӕр приедет сӕвзӕрдӕн дӕр. Уӕдӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Йе рдӕбон афтӕ загътай, ома мӕнӕн Ирыстонӕй зынаргъдӕр ницы и, уый размӕ загътай, Камбилеевкӕйаг лӕппу дӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕй схъӕр кодтай иу хатт, Ирыстоны цы быцӕу уыди, уый. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг, ахӕм рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг уӕлдай тынгдӕр банкъары, мӕнӕ куыд зынаргъ у фыдыуӕзӕг, мӕнӕ куыд зынаргъ у Ирыстоны зӕхх, мӕнӕ йӕ куыд бирӕ уарзтон ӕмӕ йӕ куыннӕ ӕмбӕрстон, нӕ, уыцы рӕстӕг. Уыцы азты, уыцы цыбыр рӕстӕг дӕ зӕрдыл куы рлӕууы, уӕд арӕхдӕр цы рымысыс, Валерий? Ерын куы вӕййӕм искуы соревнованиты алы ран дӕр, уӕд алы бӕсты дӕр, алы республикӕ дӕр вӕййы адӕм, ну, спортсментӕ стӕм. Мӕ федтам, мӕн ам базы гыцъыл хӕст дӕр, ам дӕр уыди хӕст, бирӕ рӕтты уыди змӕстӕ. Мӕ уыдонмӕ дӕр уыдтӕн. Стӕй мӕнӕ куыд махмӕ эстафета паралимпийского огня, уӕд здоровьетӕн уыди алы ран дӕр, фӕлӕ инвалидтӕн та уыди паралимпийцӕн афтид Магасы. Уым уыди Мерседесты иууылдӕр алы ну, Кабарда дӕр, мах дӕр, в общем, иууылдӕр алы регионӕй дӕр уырдӕм Кавказы регионтӕ уылдыстӕм. Мӕн стӕй уыди прямой эфир мӕхъӕлы телевидение. Басум дӕр загътон, зӕгъ, дӕ сахат афтӕ куы рзила, уӕддӕр Кӕм хъуамӕ цӕрой, мӕнӕ йын чи цӕры, допустим, ирӕттӕ, гуырдзиӕгтӕ, мӕхъӕлӕттӕ, чеченецтӕ, кӕм цардыстӕм уым, мӕнӕ фӕстӕ хъуамӕ баззайа сабырдзинад. Хъуамӕ мах афтӕ кӕнӕм воспитывать нӕ кӕстӕрты, нӕ ӕвзӕр наци, ӕвзӕр адӕм вӕййы, да, фӕлӕ цард хӕстӕй ӕвзӕрдӕр ницы и царды мидӕг. Федтон ӕй мӕхӕдӕг дӕр, бадтӕн, гыццыл иу ӕртӕ бон дӕр абадтӕн заложниктӕй, вот лыгътӕн, стӕй дыууӕрдыгӕй мӕ хстой, фӕлӕ ну это раджы уыди. Мӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕйы никӕй фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ хай ӕвзӕр наци уыди, мӕ уыдон ӕвзӕрысты нӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Тем более сӕ хицау Чудиев Куров, уымӕ та Рязаны сардтӕн, та через дорогу фӕндагы иннӕ фарс ахуыр кодтам, мӕ мӕ уыдысты постоянно. Зӕй зонын, ӕмӕ курсант куыд уӕд. Мӕ зӕгъын, мӕ уый дӕр ныхас-иу кодтам. Нӕй, хъуамӕ ныууадзӕм нӕ фӕстӕ, цӕмӕй сабырдзинад уа, адӕм кӕрӕдзийӕн салам, салам. Хотя сайгӕ нӕ кӕнын, мӕхи нацийӕ фылдӕр нӕ никӕй уарзын, алчидӕр уарзӕд йӕхи наци, само собой, фӕлӕ бирӕ куы зӕгъы, мах ӕвзӕрыстӕм, даже ахӕм хистӕртӕ зонтӕй фӕдзурынц, от ӕвзӕрыстӕм, нӕ бӕзӕм, нӕ бӕзӕм. Ахӕм ныхӕстӕ цӕмӕ хъӕуы кӕнын? Нӕ хъӕуы. Кӕд ӕвзӕрыстӕм, уӕд афтӕ сараз, цӕмӕй кӕмӕй кӕй хоныс ӕвзӕры, уый дӕр дзӕбӕх уӕд. Зӕгъын, бацамон, ӕндӕра бирӕ хатты ну, фӕзурындзӕн. Зондджынмӕ, ну, умный мудрый дыууӕ адӕймаг сты. Умный, йӕхи чи хоны умный, уый дисы йӕ зонд, мӕ куыд зондджын у. Мудрый та дих кӕны йӕ зонд алкӕимӕ дӕр, нӕ кӕны. Объединяет. Уый дыууӕ разы ныхас сты. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм хистӕртӕ уой, сӕдӕ цӕмӕй нӕ наци иу уа. Ныр бирӕ хатты зонтӕй сыхӕй сыхмӕ дӕргъдауй, хъӕуӕй хъӕуӕн дӕргъдауй, цӕмӕ, зачем? Иу наци не стӕм. Цӕмӕ хъума, ерӕс куы рцӕуон, допустим, Дигарамӕ, Чикаламӕ, Фиагдонмӕ, уӕд мын куы радтой, допустим, ныхасы бар, уӕд хъуымӕ зонон, сӕ тыххӕй хъуымӕ зӕгъон, уымӕн мӕ иугъуыдау хъуымӕ алкӕмӕн дӕр. Нӕ бӕрӕгбӕттӕ иу бон хъуымӕ кӕнӕм. Ныр бирӕтӕ мын афтӕ, мын афтӕ, мӕм гӕсгӕ уый раст нӕу. Фӕлӕ зондджынтӕ нӕ фылдӕримӕ тагъд рӕстӕг будет рох кӕнын хъӕуы, ӕвзӕр хабӕрттӕ хъӕуы рох кӕнын. Бынтон нӕ рох кӕнӕм, афтӕ нӕ зонын, что мӕнӕ бирӕтӕ фӕхъуыди, мӕн дӕр ме мбӕлттӕ фӕхъуыдысты, уыдон ном никуы ферох кӕныстӕм, фӕлӕ ас хабартӕ надо, цӕмӕй адӕм уже ӕрсабыр уой, о, сӕрсыди версыди уже фӕстӕмӕ нӕ фездӕхсыстӕм, фӕлӕ ма куы ӕрцӕуа ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг, ахӕм рӕстӕг адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, тынгдӕр банкъары, цард куыд зынаргъ у, уый. О, ныхас дӕр нӕй, лӕг, допустим, нӕ мӕхи сӕрзурын, бадыс, нӕ куыд клеткӕйы бадыс, мӕ любой момент дӕ сӕ бон у мӕ исчи райса мӕ там ну, фехса листы хабар. Мӕ лӕг уӕд сардӕн аргъ ӕндӕр хуызон фӕкӕсы. Уже даже мӕ нӕхсӕ куы рацӕм, даже мӕ чи вӕй тыхст рынчын, уӕд куыд фӕхъуыды кӕны лӕг? Цӕмӕ мӕ хъӕуы дворец уа ӕви сӕзӕринтӕ уой? Нӕ низӕн мӕ ратӕд Хуыцау. Стау хъуыды кодтон, мӕ уӕд адӕмӕн сабырдзинад уӕд, сӕрибардзинад уӕд, цӕмӕй макӕй ӕхсой, макӕй марой. Мӕ уӕд уже цард ӕндӕр хуызӕн у. Уый фӕстӕ ма ахӕм уавӕрты уыдтӕ, уымӕн ӕмӕ уый фӕстӕ райдыдтой Хуссар Ирыстоны цаутӕ дӕр. Федтон, уыдтӕн, куыд уже фесты хабӕрттӕ иу нӕ фӕхуыдтой. Ну, мӕ командӕ дӕр, Абхазимӕ дӕр нӕ фӕхуыдтой, уӕд хӕсты фӕстӕ, мадам, изоляци сын уыди, мадам, ӕрцӕут ардӕм. Мӕ Мӕскуыйы командӕ фӕхуыдтон ардӕм, мӕ дыууӕ командӕ мӕскуыйӕгтӕ, мӕ ирӕттӕ, нӕхи Ирыстоны командӕ, мӕ сӕ нылластон Абхазимӕ. Мӕ сӕ горӕтмӕ ма сагъд иууылдӕр, танкытӕ, поезд ахӕм уынгты нӕма сыгъдтӕй лӕудысты. Мӕ сӕ поле та ӕддӕ нӕма сӕ нӕмгуытӕ. Нӕмгуытӕ. Афтӕ ма мах хъазыдыстӕм уыцы нӕмгуытыл футбол. Мам, видимо, ну, местный радио загътой, мӕнӕ дыууӕ командӕ ӕрбасӕвдысты, ныссыдысты Ирыстонӕй ӕмӕ Мӕскуыйӕ ӕмӕ нӕм хъазыстам. Мӕ куы сӕ федтаиккат, стадион пырх. Мӕ чи сарди ирӕттӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ, сӕ устӕ скодтой сӕ хуыздӕр дзаумӕттӕ, урс хӕдӕттӕ, сӕ куы бакастаис, ахӕм иуылдӕр пырх, мӕ мӕнӕ стыр бӕрӕгбоны хуызӕн. Мӕ астӕй хъазты фӕстӕ ну ахъазыдыстӕм, мӕ хъазты фӕстӕ ратахтыстӕм, окружить кодтой, уӕд тынг мӕгуыр цардысты уым дӕр. Мӕ чомут уырдӕм, сомут ма уырдӕм, фӕлӕ ну, министерство спортӕн здӕргъдӕг кодтой, мӕ нӕ бон нӕу. Ахӕм син уже ну, ницы сӕм цыди, уӕд изоляци уыдысты мӕ. Ахӕм ӕхсызгон, ну, сагетсӕн сарӕзтам бӕрӕгбон. Уыд Ирдӕм цас хъусын, Валери, ӕмӕ мӕм ахӕм хъуыды фӕзынд, ӕмӕ цардбӕллон дӕ. Цард уарзыс, цардӕй нӕ тыхсыс ӕмӕ дӕ алыварс чи ис, уыцы адӕмӕй тых исыс. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй адӕймаг кӕнӕ ахӕмӕй райгуыры, уыцы миниуджытӕ ӕрдз ӕмӕ Хуыцау бауадзынц, кӕнӕ та йӕ хистӕртӕм кӕсгӕйӕ ахӕм свӕййы. Йе рдӕммӕ куыд кӕсы? Дӕуӕн ӕрдзӕй лӕвӕрд у ӕви дӕ мад дӕ фыдмӕ кӕсгӕйӕ? Видимо, алкӕмӕ дӕр. Ну, загъдау, повезло, кӕм райгуырдтӕн, Мӕсхы дӕр уыди дзӕбӕх дружный сых. Иуылдӕр уарзтой, тем более спорт. Мах иу фылдӕр нӕ рӕстӕг, просто доны был мӕнӕ куыд не то, что мӕнӕ компьютерты хъазын, фӕлӕ кӕм доны Терчы был, кӕм уӕртӕ стадионты, водныйты. Мӕ малы фарс дӕр кӕй схъомыл дӕн гыцъылӕй бамбал стӕм, ендӕр уже мӕ 60 лет. Семӕ цӕрын абоны бон дӕр. Не хсӕн иу хъӕрныхас дӕр никуы уыди, даже спор дӕр никуы кӕнӕм, вот такие ахӕм бӕлттӕ мӕн и. Мӕ сӕрди мидӕг ма, ну, ппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ, видимо, мӕнӕй дӕр зависит кӕны, уымӕн мӕ сӕ уарзын, зӕрдийӕ сӕ уарзын, ме мбӕлтты. Мӕ кӕй мӕ гыцъыл схъомыл дӕн, абон дӕр ме мбӕлттӕ сты, алы бӕрӕгбон дӕр мемӕ вӕййынц. Стӕй университеты кӕй ахуыр кодтон, уым дӕр ссардтон цалдӕр ӕмбал, уым дӕр мемӕ сты абоны бон дӕр. Стӕй ма сӕрды мидӕг. Афтӕ там друзей там много не бывает. Ну, брат, сагӕнӕ кӕн, ис мын нӕ кӕрӕдзи нӕ бон нӕу. Допустим, ӕй зӕй нӕ уынын, фӕлӕ мӕнӕ куыд зӕгъынц, нить. Аивад уыцы нить, фӕлӕ скъуынгӕ никуы кӕны. Нӕ уынӕм къуыри, дыууӕ къуыри дӕр мӕй дӕр нӕ фенӕм кӕрӕдзи, фӕлӕ зонӕм, бал мын иу мын и. Мӕ стӕй ма стӕй мӕ мӕ куыст дӕр уже куыст куы байдыдтон, уӕд адӕммӕ кастӕн, мын сӕрд куыд цин кӕнынц, допустим, иу гыцъыл худӕг скӕн мӕ цинӕй фӕмӕлыс. Мӕ лӕг уыдонмӕ кӕса, уӕд зӕгъыс, дӕ сӕрдӕй ды куы кӕуай, допустим, цы хъуымӕ ныфсон адонӕн, не то что мӕнӕ мӕнӕ куыд тӕригъӕдтӕ, ныфс цы хъуымӕ хос кӕнон. Мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ цингӕнгӕйӕ сӕвӕц мӕ алы бон дӕр сарӕзта искӕмӕн, допустим, хорздзинад. Мӕ та мӕнӕ куыд этот заряд бодрости, зарядка, хорз настроение, и все. Мӕн дӕр ницы фӕхъӕуы. Алчидӕр сӕ мӕдтӕ, сӕ фыдтӕ пӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ Наверное, это ахӕм мал директоров. Сын уыдон алкӕмӕн сӕ мады, сӕ фыды, сӕ бинонты. Мӕ спортсментӕ чи сты, я, допустим, школа и 200 человек вот, действующие. Мӕ ма сацыдысты за уыцы рӕстӕгмӕ. Алкӕмӕн дӕр мадимӕ, фыдимӕ, се фсымӕрты алкӕмӕ дӕр контакт, алкӕмӕ дӕр иу нӕ ныхас кӕнын. Малчи дӕр исты-иу куы рамбылдтой, уӕд-иу звонит кодтой стыр бузныг. Или нӕм нӕ куы ацыдысты спортсментӕ соревнованиятӕм, мӕ куы рамбылдтой, уӕд-иу фӕзырдтой, уый ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ виз мадам журынц, мӕ громкий связи сарӕзтой, уым нӕхъӕн командӕ, афтӕ. Валера, мах дӕ тынг уарзӕм, ды куы нӕ уыдаис, мах кӕм уыдаиккам, ахӕм ныхӕстӕ мӕ Ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Адӕм дӕ бузныг кой уӕд. Сӕ бузныг, даже сӕ сӕ мӕдтӕ куы зӕгъынц, сӕ фыдтӕ куы зӕгъынц, стӕй сӕ бинонтӕ куы зӕгъынц. Бирӕтӕн даже уже кӕмӕндӕр къуххӕссӕг уыдтӕн, кӕмӕндӕр зуаджын уыдтӕн даже мӕ спортсментӕй. Вот. Кӕмӕндӕр даже бацамыдтон, уыцы хорз чызг базонгӕ у, может, дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Мӕ фӕцыди, мӕ стӕй ракодтой кӕрӕдзи. Мӕ лӕг стӕй кӕмдӕр дӕр сывӕллӕттӕ мӕ Ӕз-иу ну, хынджылӕг кодтон, зӕрдӕ фыдтӕн федтай, уӕртӕ, в общем, куыд и бинонтӕ, нӕ кӕнын, фӕлӕ рӕстуг цард, это ӕз алкӕмӕн фӕжурын, хъӕрӕй дӕр ма журын, там зависть может услышать, афтӕ дӕм фӕзӕгъынц, фӕлӕ уарзын мӕ сӕрдӕй, ӕз дӕн мӕ куыд зӕгъон, о, мӕ сӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, один словом, нӕ рӕдигӕ хуын ничи вӕййы, правильно? Фӕлӕ то, что мын ахӕм куыст мын ис, Мӕ иу секунд дӕр никуы фӕнд кодтон, фӕсмон кодтон, что семӕ кусын. Фӕнды мӕ, цӕмӕй ма бирӕ сты семӕ кусон, ногтӕ, тем более, ну, бӕргӕ куы Фӕзурын постоянно афтӕ зӕгъын, нӕ спорт амӕлӕт, чтобы мачи выступать кӕна, цӕмӕй иу адӕм нӕ изой. Фӕлӕ нӕ ма ахӕм адӕм райгуыры, мӕ надо хъуымӕ ничи ххуыс кӕна. Спорт дӕ царды дзӕвгар хай, фӕлӕ уӕддӕр спорт у ӕхсӕнады иу хай, нӕ? Йӕ дзӕвгар хай. Ӕмӕ дӕхӕдӕг рдӕбон ской кодтай, ома фӕсивӕдӕй, кӕстӕртӕй чидӕртӕ сӕхи ӕндӕрхуызон дарынц. Ӕмӕ йӕ ӕхсӕнадмӕ ӕмткӕй куы акӕсай, уӕддӕр ды дӕр уым цӕрыс, исты ӕмбӕлттӕ, зонгӕтӕ, хиуӕттӕ. Уӕд, зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕ цӕмӕй цин кӕны ӕмӕ цы нӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕ цин кӕны уымӕй мӕ реданты сӕн, фыццаг реданты. Мӕ сыхы куывд нын уыди. Мӕ абадтыстӕм, мӕ ци музыкӕ скодтам, мӕ сывӕллӕттӕ гыццылӕй бада иу фондз аз кӕлсӕу, авд аз. Мӕ сӕхи кафынӕй, ма ирон кӕфтӕ, уырыссаг кӕфт, алы кӕфтӕ кафынц, зарынц. Мӕ сӕм кӕс, мӕ мӕнӕ лӕгӕн йӕ зӕрдӕ куыд нӕ хъуымӕ цин кӕна. Иннӕ хатт даже уартӕ мӕнӕ зонсӕй дӕр это Мадинӕ Царикаева дӕр. О, не мбал. Мӕ Тарскӕй бадтыстӕм комы. Мӕ лӕппутӕ ӕрбацыдысты машинӕйыл. Машинӕ ӕрбацыдысты мӕ бакодтой стыр багажник, стыр колонкӕтӕ мӕ музыкӕ скодтой. Ахӕм нӕхи музыкӕ ирон. Мӕ музыкӕ хъаз, мӕ стӕй кӕсӕм лӕппутӕ кафынц сӕхӕдӕг. Мӕ дын ацы Мадинӕ дӕр уым улӕфы йӕ группӕимӕ, студентимӕ, уыдимӕ. Ӕрбацыди ӕмӕ мах дӕр акафӕм. Мӕ сабыргай-сабыргай нӕхъӕн комы ӕрӕмбырд иу. Мӕ лӕппутӕ оказалось, это Щукинский училище студенттӕ уыдысты нӕхи уӕттӕ приехали этот ардӕм на каникулы. Хемахам хъаз сарӕзтам. Фӕкафыдысты адӕм, кӕрӕдзи нӕ зыдтой. Фӕкафыдысты, фӕзарыдысты, стӕй лӕппутӕ о, заргӕ дӕр ма кодтой. Уыцы бон Ирыстон цӕрӕм. Иу рӕсугъд лӕг дӕр нӕ федтон нӕхъӕн комы. Иу взӕр ныхас дӕр нӕ фехъуыстон. Мӕ кастӕн зӕгъын, мӕнӕ фӕсардтӕн, мӕн ацы бон, это мӕнӕ мӕ зӕрдӕйы ацы бон ныххауди, нӕ бон нӕхи дарын куыд у. Кафгӕ, заргӕ, худгӕ, вот ахӕм бон, нӕхъӕ бон, ахӕм бон, ахӕм диссаг бон ничи федтон ӕз. Ноджы нӕ симды слам кодта ацы Мӕдинӕмӕ, симддӕрмӕ, знакомы, незнакомы, махӕм хӕццӕ кодтам уым стыр полянаыл. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕсивӕд хуыздӕрырдӕм ивынц. Миллион процентов, даже стажурыс. Фӕлӕ хъуамӕ любой алкӕмӕн дӕр фӕзурын. Дӕ лӕппу, дӕ сывӕллон куы рӕдийа, мӕн кӕнын замечание, уӕд ма мӕм басмӕ ма зӕгъ, о, цӕмӕн скодта замечание, уӕд мын бузныг, наоборот, зӕгъ. Фӕлӕ бирӕтӕ мӕ сывӕллон замечание ма скӕн, мӕ сывӕллон раст у. Куы фидаг, давай куы фсӕрмы кӕна, мӕ мӕнӕй куы нӕ фсӕрмы кӕна. Уый раст нӕу. Уый махӕн сты нӕ общий кӕстӕртӕ, общитӕ. Я не журын, уый дӕ у, уый мӕн у. Мӕ сывӕллон куы рӕдийа, скӕн замечание, зӕгъӕн дӕм бузныг, и все. Фӕлӕ бирӕтӕ раст, ну, не ӕмбарынц раст уыцы момент. Ӕмӕ арӕх сӕмбӕлыс уыимӕ, ӕмӕ искӕй рӕдыд куы уынӕм, уӕд ын аивӕй куыддӕр фӕлмӕнӕй исчи бауайдзӕф кӕны. Уайдзӕф дӕр нӕ бацамоны. Афтӕ раст нӕу, фӕлӕ куыд хъуамӕ уа, зӕгъгӕ. Ӕз алкӕмдӕр уый фӕзурын. Хылӕй ницы рамбулдзӕ, хъӕрӕй ницы рамбулдзӕ, фӕлӕ зӕгъын ахӕм мӕ бамбара, цӕмӕй кӕндӕр рӕди, мӕ иннӕ хатт ма кӕна. Фӕлӕ гыццылӕй мах дӕр кӕндӕр рӕдыдыстӕм, кӕндӕр ну, фыдаг митӕ кодтам, ну, гыццыл фыдӕгтӕ, дузамӕ стыр фыдӕгтӕ. Фӕлӕ бирӕ хатты федтон гыццылӕй фыдаг, мӕ куы сырӕзти, уӕд та уже дзӕбӕхи. Мӕ иу лӕгӕн афтӕ, куы фыдаг кодтай, хъуыды ма кӕныс, уӕртӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ сӕрды мидӕг иу зондджын лӕг дын куы фӕзына, иу ахӕм, чи нын басамон дӕ фӕндаг, ныр сахат вӕййы. Лӕг сӕры сӕры мӕ къӕсфӕндаг ласыди мӕ ничи загъта, уырдӕм ма су, мӕ лӕг фесӕфы. Даже алкӕмӕн дӕр зӕгъын, иу уды дӕ сӕрды мидӕг куы фервӕзын кӕнай, куы низдзӕбӕх кӕнай, значит, дзӕгъӕл нӕ сӕрыс. Ӕрдӕбон загътай, зондамонӕг зонд чи бацамона, дӕуӕн ахӕм адӕм чи уыдысты? Ну, мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр уыдысты простой адӕм, колхозон адӕм. Мӕ мад йын цӕуы 91 год махӕм Джыкка Джыккианмӕ. Тынг еду. Хӕринаг кодта. О. Да так, нӕ бабушка дӕр такая ахӕм уыди, тынг зондджын уыди, прион уыди. Мӕ куы зӕгъын, мудрый бабушка ахӕм бабка уыди. Иу, ага, нӕ, нӕ бинонты дӕр, нӕ сыхӕгтӕ дӕр хорз хистӕртӕ уыди, нӕ сыхы ахӕм хистӕртӕ уыдысты хӕстон адӕммӕ. Мах та сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ хӕстон хабӕрттӕ кодтой, стӕй нӕ зӕронд ус дзӕбӕхтӕ уыдысты ӕмӕ-иу нын сӕ ныхӕстӕ кодтой, сӕ. Куыд, ну, фыдӕбони куыд кодтой, хӕсты фӕстӕ, куыд хормагӕй, фыдӕбонӕй. Мӕ сӕ хъуыстам, хъуыстам мӕ йын ахӕм сӕрды фӕстӕ мӕ та дӕхи дӕр куыд арай, уый раст нӕу. Ӕмӕ никуы ахъуыды кӕныс ууыл, ома Ерманы кӕй ранымадтай дӕ мады фӕлтӕр, хӕстонты фӕлтӕр. Хистӕр кары адӕм гыццыл хицӕн кӕнынц ныры фӕлтӕртӕй. Никуы ахъуыды кодтай ууыл? Сӕ миддуне, сӕ хъӕддыхдзинад. Да, да, ныхас дӕр нӕй. Уже ахӕм хистӕртӕ нал и. Лӕгдӕр фӕмӕсты кӕны бирӕ хатты. Вот ерын бахӕдӕг фенут. Раздӕр-иу нӕ сыхы уыди хистӕр, уӕртӕ йын кӕпсӕн реданты мӕхъитӕй митъусдзӕгъгӕ. Мӕ ахӕм диссаджы лӕг уыди, зондджындӕр уыди, сабыр зӕрдӕ ахӕм, ну, диссаджы лӕг уыди. Йӕ ныхас, ныхасы куы загъта, чи фӕндӕр у, президент уай, министр уай, спортсмен уай, къӕрных уай, йӕ ныхас закон алкӕмӕн дӕр. Уымӕн мӕ уарзтам, мӕ йӕ иулӕр хъуыстам беспрекословно. Любой хабар дӕр-иу хъӕуы уыди, мӕ-иу зыдтам, митъус амӕзын, допустим, ну, хорз хабӕртты любой хабар дӕр мӕ-иу, ам нӕ хистӕр нӕ фынгыл ӕрбадти мӕ-иу рӕсугъд кӕндзӕн хабар дӕр. Ныр рӕстӕг та, ага, к сожалению, исты вӕййы, исты, допустим, мероприятиемӕ хистӕр агурын, хистӕр чи рбадти, уже никӕй фӕнды хистӕр, потому что тогда кӕстӕртӕ нӕ хъусынц мӕ лӕг чуть-чуть уже сызмӕсти. Мӕ иу раст нӕу, мӕ фӕнды, мӕнӕ куыд настоящий ирон гъдау, цӕмӕй, ну, бирӕ ис зоны общественной организацитӕ, ууыл архайынц, ома давай скӕнӕм иу ахӕм, цӕмӕй иу гъдау, фӕлӕ нӕма. Ӕмӕ фылдӕр аххосаг цӕмӕн ис? Хистӕртӕ аивтой ӕви кӕстӕртӕ взӕр сты? Йӕ арӕх фаутӕ кӕстӕртыл февӕрӕм. Фӕлӕ ныртӕккӕ хистӕр чи, уый дӕр кӕддӕр уыди ӕрыгон ӕмӕ куыдӕй схистӕр и, куыдӕй ӕрмӕстдӕр азтӕ рацыдысты? Хистӕртӕй тынг бирӕ зависит кӕны хистӕртӕй. Уӕддӕр хистӕртӕй. Бирӕ зависит кӕны хистӕртӕй. Уымӕ мӕ хистӕр йӕхи раз куы нӕ дара, допустим, мӕ вӕййы ахӕм дӕр, честно говоря, фӕлӕ уӕддӕр цыфӕнды дард куы кӕна хистӕр, ды кӕстӕр дӕ, фӕлӕ, к сожалению, ас кӕстӕртӕ та нӕ сӕ фӕнды уже хистӕртӕн хъусын, Ерын мӕхицӕй дзурын. Цымӕ хистӕр уа, зӕй зонай мӕ хистӕр, зӕй хъусын беспрекословно раст у, раст нӕу, уый дӕ хистӕр у. Нельзя бирӕ хатт иу ахӕм уыди, ну, ныхӕстӕ дӕр хъӕбтӕйттӕ. Того нӕхи хистӕр равзарӕм. Зӕн сӕртӕули куыд хистӕр куыд ӕвзарыс? Хистӕр мӕнӕ ис хистӕр, хистӕр не выбирает, допустим, хъӕуты особенно. Куыд равзарыс хистӕр, кӕд зонджын, вот схуымӕ хистӕр у. Нет, ӕстӕй ирӕттӕ, мах ирӕттӕ не стӕм, махмӕ ӕстӕй чи хистӕр, хъуымӕ уый хистӕр. Мӕ мах та малду, ну, ӕз дӕр бынтон малду нӕ дӕн, фӕлӕ малдиос та хъуымӕ уой хистӕры сур постоянно ялы фарс. Ага, дыууӕрдыгӕй дӕр, в общем, фӕнды мӕ цӕмӕй кӕрдзин барой хистӕр дӕр, кӕстӕр дӕр. Ӕмӕ куыд бакӕнӕн ис? Ис нӕм бирӕ ерын Алхатт фӕжурын. Дыууӕ президент сбадтысты мӕ спор кӕнысты, кӕрӕдзи нӕ бамбарынц. Фӕлӕ дыууӕ фийауы сбадын кӕн, мӕ сразу старост упщ язык. Ис ахӕм хистӕртӕ, сӕгӕйттӕ, мудритӕ, кӕй хоныс, мудритӕ. Иу хаттӕй иннӕ хатмӕ йой бафиппайӕм, цӕмӕдӕр гӕсгӕ не хсӕн иудзинад куыддӕр къаддӕр кӕны. Ӕмӕ ма хаттӕй-хатт ахъуыды кӕнын, хъыгагӕн, хъыгагӕн, исты фыдбылыз куы рцӕуы, уӕд адӕм кӕрӕдзиуыл ӕнгомдӕр вӕййынц. Спорт, спортивон уӕлахизтӕ, стыр бӕрӕгбӕттӕ куы вӕййы, стыр чемпионтӕ, егъау ерыстӕ, уый дӕр адӕмы ӕрбангом кӕны. Уӕд ӕрвылбоны царды афтӕ цӕуыннӕ стӕм? Иу хатт ма зӕгъын, адӕймаг хъуамӕ хъуыды кӕна не то что мӕнӕ ай ахӕм у, ахӕм у. Сард цӕрынӕн у, дыккаг сард Хуыцау никӕмӕн ратдзӕн. Мӕ кӕрӕдзийӕн хатыр дӕр кӕнут, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс дӕр кӕнут. Мӕ бирӕ адӕм алы сымах дӕр ӕй фенут, ӕз дӕр ӕй фенын. Допустим, сыхаг сыхагимӕ спор кӕны, фӕхыл кӕны, нӕ исты хабӕрттӕ фӕкӕны. Не зонын, мӕ сӕрды мидӕг гыццыл спор допускаю, фӕлӕ дӕ сыхагимӕ ма зон, истӕмӕй идӕм кӕ ӕви хӕлаг кӕ, ӕвзӕртӕ йын журы. Ӕмӕ уый цӕмӕн афтӕ? Иу йӕхи иннӕмӕй хуыздӕр хоны? Не то что хоны, фӕлӕ... Нымай. Нымай, фӕлӕ адӕймаг ерын даже любой Стыр кафлитӕ куы райсай, алцыдӕр байдайы мӕнӕ искра, игуыцъылидӕй. Фӕлӕ уыцы искра донор калмӕ мал сура, арт ма уа. Мадон та вместо того, чтобы цӕмӕй ахуыссынӕй кӕ, начинает фылдӕр сугтӕ ппарын, сугты спор, иу ныхас. Уырыссаг азаргӕ, дыууӕ дам куы спор кӕныс, аххосджын у, зондджындӕр чи у, хӕви аххосджын. Афтӕ нӕ дыууӕ куы спор кӕны, кӕд зондджындӕр ма спор кӕ, ма спор кӕ, уӕдӕ афтӕ мӕнӕ ихомӕ зӕгъы, мӕнӕ тымбыл стол нӕ, абайди острый угол, ма спор кӕ емӕ. Спор ма кӕ, алцыдӕр вӕййы, лӕг стӕй, допустим, ихуаттӕ куы ныххатыр кӕна, ничего страшного, даже йӕ рӕтт дӕр уӕд, фӕлӕ ды зондджындӕр у. Ӕмӕ мын мӕ ныхас къӕйныхыл ма банымай, фӕлӕ йер зӕгъӕм, чидӕр зондджын у, нӕ, ӕмӕ иу хатт ныххатыр кӕндзӕн, кӕнӕ йӕ фӕлмӕн зӕрдӕйы тыххӕй хатыргӕнӕг куы уа, уӕд ӕй иу хаттӕй иннӕ хатт, ӕртыккаг хатт, алы хатт куы хатыр кӕна, уӕд ыл гыццыл ахӕм ӕдылыгонды ном не сбаддзӕн. Ай та йын ныххатыр кӕндзӕн, зӕгъгӕ. Мӕнӕ зӕй фӕжурын этот, ну, дыууӕ уырыссагау дӕр зӕгъын, ахӕм адӕм ис, кӕмидӕр фӕнды сӕрын, сӕ хонын, дай бог, ахӕм адӕм уӕд. Иннӕтӕ та кӕй нӕ уарзыс, кӕй нӕ уарзыс, взӕртӕ чи сты, не дай бог, правильно? Мӕ ӕртыккаг та сты, допустим, мӕнӕ куы загътай, да, ахӕм фӕлӕ Иди с Богом. Хылдӕр ма у, балдӕр дӕр нӕу, знаг дӕр нӕу. Иди с Богом, машу, хуыцау демӕ уӕд, машу и все. Уым главное шарди мидӕг, ну, здравствуй хъомыл дӕн. Уӕй ма куы акӕ искӕй. Уымӕн мӕ уӕй дӕ чакана иу хатт, дыккаг хатт дӕр ауӕй кӕнзын. Мӕ уӕйдзинад уый хатыр кӕнын, куыд ныхатыр кӕ ашу, фӕлӕ дӕхимӕ вахс мал бар. Уый допустим, бирӕтӕ лӕгӕй ауӕй кӕнӕм, та фӕстӕмӕ ӕхимӕ ӕрбакӕнӕм, та ногӕй ауӕй кӕнӕ. Уый раст нӕ, уый примерно мӕнӕ дыууӕ, ну, элементарный пример, дуэль кӕбӕрхыл кӕныс, мӕ дӕ уый фехста, мӕ пробазац кодта, нӕ бахауди. Мӕн дӕ дыккаг, дыккаг патрон, ха, дыккаг патрон, мӕнӕ, может, енмӕ бахаудзынӕ. Нельзя уый к тому, что дыккаг хатт он точно тебе попадет, ауӕй дӕ кӕнжи. Мӕ нӕ хъӕуы ахӕмтӕ уӕйгӕнӕг ну, зӕхх сасы чи уарзта вайгӕнджыты, ну, бурсага предательтӕ. Нӕй, уыдон потому что мӕ хистӕр дӕр ортӕ кӕй кодтон мӕхиты митуш, хӕуди йӕ ныхас. Кӕрӕдзи уӕй ма кӕнут, имӕ сӕрут, мӕнӕ и спортсменкӕ мын этот Купеева Вика зӕгъгӕ, мах ӕм дзӕбӕх чызг, мӕ уӕфӕ кӕны. Мах мы там абрисигӕй куыд хӕцӕм, афтӕ къухӕй куыд хӕцӕм, уӕд там тынг нӕ фӕдам, там бынтон тынг, афтӕ кӕзыл куы хӕцӕм дыууӕ къухӕй, афтӕ фидар, уӕд там тӕхгӕнӕг нӕ уыдзӕн. Это я не это на 19 цӕуы, фӕлӕ ахӕм иду дзӕбӕх чызг. Валерий, дӕ загътай, ома, чи дӕ ауӕй кӕна, уымӕн ныххатыр кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ду дӕ фӕрсон, дӕуӕн царды ахӕм хабӕрттӕ уыдис? Искуы йыл сӕмбӕлдтӕ дӕхиуыл? Ну, афтӕ стырӕй куы зӕгъай, нӕ, лыстӕгтӕй лыстӕг хъуыддӕгтӕ. Уыди ахӕм, ну, бынтон, не то что войма кодтой, фӕлӕ, допустим, ӕз дын кӕнын бирӕ хорздзинӕдтӕ. Мӕ ды та мӕ фӕстӕ дзурыс дӕр ныхӕстӕ. Ӕрдӕбон ма куы загътон, ис ахӕм китайский пословица, не хсӕн дӕс дӕс ӕхсӕв мӕ искус кӕронмӕ фондз ӕхсӕв дӕ размӕ мӕ дымы размӕ куы нӕ рахизай, значит, мӕм ды не хъуамӕ кӕс. Значит, разылдтӕн фӕстӕмӕ азтӕ. Адӕм хъуамӕ кӕрӕдзи бакомкоммӕ ӕз дӕумӕ, ды мӕнмӕ. Мӕ уӕд уже сард ӕндӕр хуызӕн уже. Лӕг чи аразы, уе хсӕн аразы. Мӕнӕн зӕрдӕмӕ цӕуы, допустим, искӕмӕн фӕкӕсын, феххуыс кӕнын, фӕлӕ едызагъдау ахӕм дӕр хорз ныхас у. Мӕнӕ, допустим, уырыссагау, что ты делаешь за моей спиной, ты это делаешь перед глазами Бога. Хуыцау дӕр уыны. Правильно? Ты мӕ фӕстӕ дӕ бон уымӕ ӕвзӕр ныхӕстӕ дӕр кӕнай, ну, ӕвзӕр митӕ, ӕвзӕр пожеланитӕ, ну, исты мын хъуыдытӕ. Фӕлӕ Хуыцау дӕр уыны мӕ мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, ну, на образование уыдысты, этот, простой это. Фӕлӕ сӕ ныхасы уыди, вот с детства, гыццылӕй куыдтӕн, мӕ фырт ӕвзӕрӕй-ӕвзӕр ма кӕмӕн фид. Йе ныр дӕр сӕ ныхасы уыди, даже дын исчи ӕвзӕр куы бакодта, никуы загътой, мӕнӕ мӕн хай ахӕм, ахӕм у. Ӕмӕ дыл царды та ӕппӕтӕй зындӕр цы уыди? Дисы, сӕрды алцӕмдӕр рад дӕн. Ныхас дӕр нӕ бирӕтӕн ӕрхъуыды кӕнынц исты хабӕрттӕ. Ӕз дӕр-иу алчидӕр уыди, ну, бадтӕн заложниктӕ, стӕй мӕнӕ ас короной дӕр лежала в тяжелой, хуыссыдтӕн, уӕззау низ уыди, о. Стӕй мӕ машинӕ дӕр мӕ скъуырдта, мӕнӕ ацы фӕдтӕ дӕр ургӕ сты. Ну, фӕлӕ уӕддӕр Хуыцау загъта, ам ма хъӕуы мӕ сӕргӕ кӕй бирӕ. Поэтому. Уӕд нӕ ӕхсызгондӕр та цы уыди? Ой, ӕхсызгон. Ӕз алы бон дӕр цин кӕнын, Анджелина кӕнын. Мӕн это ахӕм худӕг момент уыди, этот, ну, раджы уыди, фӕсаг. Туда, ну, байхо адӕймагмӕ хӕдзары мӕнӕ нӕ уыди. Ну, нӕ мӕм ӕхца. Мӕнӕ схаг иу бабушка. Зӕгъӕн, дай-ка мне 100 рублей, зӕгъӕн, нам на два-три дня худгӕ. Мама дӕтты мӕ дӕр худ афтӕ Валера, алы бон дӕр дам худыс, хынджылӕг кӕныс, мадам, люди думают, что ты миллионер, говорит. Улыбаешься, мадам, мадам, мен дам, нӕй 100 рублей дам курс. Мӕ сывӕт хъуымӕ кӕм кӕнон. А нӕй мӕм, ну что, алы бон дӕр хъуымӕ лӕгид кӕна. Ну что мӕнӕ как клоун худгӕ, фӕлӕ цин кӕнын алы бон дӕр у Хуыцауы лӕвар мӕ не знаю, растон судзин чи зоны, фӕлӕ ӕз ӕй арӕх мӕ ме мбӕлтты дӕр мемӕ сты иу, что сӕр мӕнӕ уырыссау мера зоналас дӕр мера ӕндӕр бирӕтӕ начинают чидӕр йӕхи взӕр фӕдара или фынгыл взӕр дара ӕви чи там алы секунды тамако дымы чи сы чи сымӕ нет допустим райс хорз букет дидинджытӕ. Растут не сты нӕ хынджылӕгӕй. Вот мӕ окружение сты дзӕбӕх, зӕрдиаг адӕм, кӕй фӕнды мӕ хорздзинад, мӕ и наоборот. Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ цы ныхас баззад адӕмы хорзӕх, уымӕй хайджын дӕ. Стопроцентно. Стопроцентно. Уымӕн мӕ иу хатт ма зӕгъын, куыстмӕ дӕр куыд на праздник, хӕдзармӕ дӕр как на праздник, уарзын, ныхас дӕр нӕй. Мӕ куы фенын искӕй хорздзинад, уӕд цуа мӕнӕ мӕхицӕн хорз, допустим, мӕ чидӕр или спорты рамбылдта, или бауарзта, ракуырдта, ну, даже киномӕ дӕр куы фӕкӕсын, мӕнӕ хорз куы фӕвӕййын, уӕд зӕрдӕйӕн цыма ахӕм хсызгон вӕййы, цыма мӕнӕ мӕхицӕн исты царста дзӕбӕхдзинад. Ма уарзын, лӕг куы нӕ цин кӕна дӕ хорздзинадыл, афтид дӕхицыл куы цин кӕна, хо, бирӕ дӕм ис мӕ, допустим, журналистӕн мӕнӕ хорз мӕ ахӕм пустой взгляд нӕ кӕны. Иннӕмӕн та журналист мӕ сӕст ӕрттивӕн, сӕском ӕрттивы, уже лӕгӕй бамбары, мӕ чи дын у зӕрдийӕ, это самое, кӕмӕн ӕхсызгон. Бирӕтӕ та бахъусын ын, да, да, асин дӕ кӕ, зӕгъ, мӕнӕ куыд хорз у, Ирӕбон куыд ныхас кӕнӕм, афтӕмӕй цалдӕр хатты дӕ миниуджытӕ уӕддӕр схъӕр кодтай, ӕмӕ мӕм цымыдисаг кӕсы. Ӕмбарын ӕй, ӕмӕ мӕм тынг хорз миниуӕг кӕсы цардуарзаг дӕ. Йӕ алы фӕзынд дӕр дын зынаргъ у ӕмӕ адджын. Фӕлӕ уӕддӕр адӕймаг куы фӕцӕры, уӕд йӕхицӕн цавӕрдӕр домӕнтӕ февӕры. Ӕз хъуамӕ уон мӕнӕ ахӕм ӕмӕ мӕнӕ ахӕм, мӕнӕй мӕ сӕрмӕ не рхӕсдзынӕн. Йер зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ царды сӕйрагдӕр домӕнтӕ цавӕр сты? Дӕхимӕ? Мӕхимӕ? О. Ну, кӕмдӕр иуыздӕр, ну, стыр ныхас дӕр нӕй. Мӕ никӕмӕ никуы сарӕзтон ӕвзӕрдзинад, это миллион процентов. Никуы. Даже искӕмӕн куы сарӕзтаин, мӕнӕй задау себе бы не простил, уымӕн мӕ мӕ бон нӕу лӕгы зӕрдӕйӕн, мӕ Мӕ главный судья у мӕ Хуыцауӕй Хуыцаумӕ уырнынмӕ вӕййын мӕртӕ церковь дӕр. Вот мӕ, допустим, мӕ фӕнды исты зоннӕй стӕр раст аразын. Ну, ахӕм дӕн. Асам сывӕрын свечка церковы, мӕ зӕгъын, мӕн ахӕм Басӕттыс ыл, сӕттын хатыр ракурын, афтӕ никуы сараздзынӕн. Уым мӕ дӕ уацарзӕн, уацарзӕн, фӕлӕ Хуыцау ницы асайдта. Мӕ Хуыцауӕн куы радтон ныхасы, ӕз мӕ ныхас никуы наргуыз кӕндзӕн Хуыцауы цур, никогда в жизни. Мӕ сывӕрын. А так, ага. Уӕддӕр. Ома ӕнӕхин адӕймаг дӕ. Миллион процентов. Уый дӕ миниуӕг. Нӕй, мӕ нӕ уарзын сусӕг ныхӕстӕ чи кӕны, ахӕм хиндзинӕдтӕ иугӕн дӕр мын нӕй. Ерын мӕ фыд дӕр ахӕм уыди, мӕ мад дӕр ахӕм у. Ерын стӕхуын мӕрдты ӕфсымӕр стӕм, мӕ мах дӕр ерын дӕр бывает мӕнӕ. Феспор кӕнынц хотӕ, ӕфсымӕртӕ, там, чи хӕдзар дих кӕны, чи дих кӕны. Мах алчидӕр йӕ фӕстӕ хӕдуратсен кӕрӕдзийӕн. Мах не хсӕн стӕхой уже нӕ хистӕрыл цӕуын по 70 иу хъӕрын хӕцӕн никуы уыди. Даже кӕд ахӕм иу гыцъыл мелкий спор, все, ӕндӕр нӕй. Мӕнӕ куыд Лымӕн бинонтӕ, нӕ? Иу стӕм, одно целое. Ӕрхатыр та цы нӕ ныккӕндзынӕ, Валер? Ну, хатыр, куы загътон, уӕйдзинад ӕви. Уӕй, мӕ, допустим, ӕз хорз сарӕзтон, мӕ ды та сӕвӕс мӕ журыс мӕ фӕстӕ. А, асайдта мӕ, там этот, ндра, бирӕтӕ фӕдзурынц, ома цӕмӕн йӕ ныппӕрстай, дӕ мӕстӕ сис, сӕмӕ, нӕ Хуыцау диссаг нӕ, Хуыцау йӕхӕдӕг сет кӕнзен. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕ зӕрдӕйы маст нӕ хӕссыс? Игоран дӕр нӕй. Алы бон дӕр мӕнӕ бирӕтӕ сӕ зӕрдӕмӕ маст, маст, хъуыдытӕ, хъуыдытӕмӕ. Наоборот, мӕнӕ батахти вообще алкӕмӕн дӕр фӕзон взӕрдзинӕдтӕ рох кӕнут. Уымӕн мӕ бирӕтӕ фӕхъуыды кӕнынц, мӕнӕ уым зын куыд и, мӕнӕ ӕвзӕртӕ, ӕвзӕртӕ. Ма адӕймагӕн, наоборот, мӕнӕ мӕнӕн приятно вспоминать приятные хабӕрттӕ. Допустим, хорздзинӕдтӕ, фӕлӕ ӕвзӕрдӕн куыд и, мӕ постоянно напоминать кӕусы, мын афтӕ, афтӕ ди. Ага. Дӕхӕдӕг дӕхи зӕрдӕ халыс, нӕ? Нӕ хъӕуы. Уый дӕр низ у. Взӕр куыд арайы, самое, йӕ зӕрдӕ дары, дары. Тем более, давай уже зависит несколько, допустим, уыди кӕмдӕр ӕвзӕрдзинӕдтӕ сдӕртӕ, фӕлӕ уже все, уже уже не сраз кӕндзынӕ, уже цы уыди, уый уыди. Алкӕмӕн дӕр зӕгъын, нӕ дӕй. Размӕ кӕсут, фӕстӕмӕ мачуал кӕсут. Ибнат ма лӕуут, размӕ кӕсут и все, размӕ, размӕ. Ма ма сӕмӕ тӕрсут. Алкӕмӕн дӕр сӕмӕ тӕрсыс. Хуыцау алы бон дӕр сар дӕтты, дӕтты. Даже шалатлы там 20 лет, 50 лет, 100 лет, уый лӕвар алы бон дӕр Хуыцау лӕвар, алы возраст дӕр Хуыцауы возраст у. Ма ма сӕмӕ тӕрсут. Раст цыма чемпионтӕн девиз дзырдта ӕртӕккӕ, афтӕ мӕм фӕкасти. Ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй дӕ лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн, ома, кӕй цӕттӕ кӕныс, уыдонӕн ахӕм ныфсы ныхӕстӕ куы зӕгъай, уӕд ахӕй дӕр уыдзысты тагъддӕр, бӕрзонддӕр, дарддӕр ӕмӕ... Уарзынц. Мӕ ӕндӕр ныхӕстӕ кӕнын нӕй. Не то, что ныхӕстӕ сты, уыдон зӕрдӕйы ныхӕстӕ сты. Мӕн фӕнды, цӕмӕй афтӕ уа. Уымӕн ма фӕзӕгъын, лӕгыл шалашава, ерын бафарс калушава и 70 лет или 80 лет снафтӕ фӕкӕн. Е ныр у йӕ тӕккӕ рӕстӕг. Цӕмӕй сӕрай, уарзай, син кӕнай, мӕнӕ дӕ возраст алкӕмӕн дӕр, любой возраст дӕр, 10 лет, 20 лет, 100 лет, алкӕмӕн дӕр, алы адӕймаг дӕр фӕнды цӕрын, алы. Кӕй фӕнды, допустим, даже зӕрӕдтӕ бирӕгътӕ, вот зӕронд мӕлӕтитӕ нет, никӕй фӕнды все уйдем на хваст, не фӕлӕ бирӕ сӕртимӕ сӕрӕт, нӕ алы бон дӕр сӕрыны бон у. Ӕз ага, куы фенортӕ бабкӕтӕ мӕ бабушкӕтӕ мӕ куы фӕхынджылӕг кӕнынц, фӕкафы даже министр уӕд лӕг фӕсин кӕны, уӕд базары бон бирӕ, бирӕ сты сӕрут. Рдӕбон дӕхӕдӕг загътай, ома алы кары дӕр цард зынаргъ у. Ер зӕгъӕм, дӕумӕ ныртӕккӕ ныры кары цавӕр бӕллицтӕ ис? Ну, может, не бафсӕстӕн. Ага, дӕр нырма дӕ лӕджы кары дӕ. Зӕй фӕзӕгъӕн, цы бонтӕ фӕсардыстӕм, уыдон сты зынаргъ бонтӕ. Ӕмӕ кӕдон баззадысты, уыдон та сты бесценный, уыдон та аргъ нӕй. Кӕцы бонтӕ нын баззадысты. Мӕ уыцы бонтӕ хъуамӕ алы боны дӕр мах исӕм дзӕбӕх алы бон дӕр. Хадон зынаргъ, хадон та бесценныйтӕ сты. Аргъ кӕмӕн нӕ ахӕм бонтӕ. Ма лӕг хъуамӕ уид кӕна. Ма алы бон дӕр къӕвда уара, хур кӕсы, уый дӕ бон райсомӕй дӕ сыстӕ бакодтай, дӕ уарзон адӕм дӕ цуры сты, хорз хъуыдытӕ акодтай. Ага. Уый цардымткӕй, фӕлӕ цӕмӕй уӕддӕр адӕймаг размӕ цӕуа, йӕхицӕн цыдӕр ныфсытӕ ӕвӕра, уӕддӕр ӕм вӕййы бӕллицтӕ, нысантӕ, мӕнӕ ма мӕ иуӕй дӕр фӕнды, уый дӕр ма мӕ къухы куы бафтид. Йе рзӕгъӕм дӕуӕн цы сты? Мӕнӕн сты ерын ӕрдӕм нӕ загътон, та чызг мӕни. Мӕ куыд фӕд, фӕнды цӕмӕй амондджын уой. Ну, хистӕртӕ Румынийы сӕры, Мӕн дыууӕ иуын дӕр цӕмӕй амонд ссарой, хиуӕттӕ къаддӕр рынчын кӕной, мӕ сӕрды мидӕг мӕ мӕн асызмӕста, мӕ уымӕй хуыздӕр мӕ зӕрдӕйы зӕгъы, цӕмӕй адӕм сабыр цӕрой, кӕрӕдзи барой. Кӕй фӕнды и все. Мӕир загътай, цӕмӕй сӕ амӕндтӕ ссарой. Ныры дуджы та уый арӕх ӕмбӕлы ӕмӕ лӕппутӕ хъуыддаг нӕ кӕнынц, чызджытӕ мой нӕ кӕнынц. Йер зӕгъӕм, дӕу цавӕр сиахсаг хъӕуид? Алкӕмӕн дӕр фӕзӕгъын, се взар сӕхи у, сӕхӕдӕг равзарысты. Фӕлӕ бирӕ адӕм афтӕ сты, кӕмдӕр лӕппутӕ, чызджытӕ сӕ ныхӕстӕ одинаково садунӕн. Чызджытӕ хорз чызджытӕ нал и, хорз лӕппутӕ нал и, сты, бирӕ сты. Дӕрдты ма кӕсут, кӕсут ма уӕ тӕккӕ цурмӕ. Хатт вӕййы даже сыхаг сыхаг ракуры, или там одноклассник одноклассника ракуры, уымӕн мӕ цӕмӕ кӕсыс дард? Зонджын, уымӕн мӕ мӕнӕ мӕ сыхаг у, допустим, йемӕ схъомыл дӕн, зоннӕй, хорз чызг у или хорз лӕппу. Почему бы нет, правильно? Ӕмӕ стӕй или скъола ахуыр кодта йемӕ. Все, мӕ бирӕ, мӕнӕн ахӕм бирӕ ӕмбӕлттӕ Ӕмӕ уӕддӕр цавӕр миниуджытӕн аргъ кӕныс фылдӕр? Йӕ зӕгъӕм, иугӕр сиахсагыл дзурӕм, уӕд лӕппуйӕн. Йӕ цавӕр миниуджытӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуынц? Лӕг уа, мӕ ныхас иу. Я, допустим, скоро ракурдтон усы, уӕд бирӕтӕ ракурынц, ус ракуры. Мӕ стӕй йӕ мад мӕ фыдӕй ма мын там хца, фӕндаггаг и так далее, и так далее. Мӕ уый раст нӕу. Кӕд лӕг дӕ афтидмӕ хӕлаф скодтай мӕ дӕхи лӕгыл нымайыс, уӕд дӕ бинонты дар. Мӕ бирӕтӕ афтӕ, о, ерын куыст нӕй, нӕй. Йӕ бон ныр рӕстӕгы любой стажа куыст. По-любому стажна куыст. Ага. Фыццаг зӕгъын, алы куыст дӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ хӕссӕуны. Мӕ ныхас загъта мӕ чызтӕн. Мад босяк, босяк, мӕнӕ чи нӕ кусы, чи нӕ кусы, допустим, йӕ мад ме фӕды бӕрз-бӕрзыл чи бода, ахӕм сиахсмӕ ввахс нӕ хъӕуы. Сӕ фӕнды уарзондзинад уӕд, уый лӕг нӕу. Мӕ ныхасмӕ гӕсгӕ, уый лӕг нӕу. Лӕг у, мӕнӕ уарзондзинад фыццаг бынаты, фӕлӕ куы бакӕсай, нӕ кусы, афтид маст кӕны йӕ мад ме фыдӕн дӕр дӕр кӕнзин, сӕм ахӕм лӕг дӕ цӕмӕ хъӕуы. И все. Чиста хъомала домашний хозяйственный мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц. Уарзондзинад это на фыццаг бынаты, фӕлӕ хъуамӕ ерын мӕ чызг дӕр ӕз ди Румынимӕ мӕ йын загътон, мӕ чызг, уыдон сты ӕндӕр нацийы, ӕндӕр цӕмӕ. Мӕ уыдон куыд кӕнынц сӕ закъӕттӕ, афтӕ кӕ, уымӕн мӕ уыдон ма сты. Иронау нӕ дӕттӕм ма вдисӕм дӕ характер, мӕнӕ нравится, не нравится, ацыдтӕ, сӕ хабӕрттӕ сын кӕ. Йен мӕнӕ пупуй сӕ уже сӕ кухни сын уже сахуыр кодта хӕйнӕтӕ кӕнын, йе ӕвзаг ахуыр кӕны, уымӕн ма уже удоудон маст. Ӕмӕ ирон адӕммӕ дӕр куы ис ӕмбисонд, кӕй уӕрдоны бадай, уыдон зарӕг кӕны. Мӕн дӕр гӕнӕн нӕй, уыдон куыд вӕййы. Ерӕ мӕн мӕ кайс, уый рухсагат, мӕ фыд уыди фермӕйы куыста. Мӕ кайс та уыди директор гаража бытового обслуживания, уый та директор уыди. Мӕ дӕр йӕ чызгӕн загъта, мӕ чызг, равзӕрстай, фӕстӕмӕ мал фӕкӕс-фӕкӕсгӕ. Все, И все, никаких этих. Максимӕ куыд рауади, ды афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бонджындӕр чызджы ракуырдтай, уый та смой кодта хуымӕтӕг хӕдзармӕ. Да. Ныртӕккӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ арӕх саразынц ӕви уӕддӕр фылдӕр ӕхцамӕ кӕсынц, чи цы мыггагӕй у, цы сӕм и? Нӕ, ну, фылдӕр по-любому уарзондзинадӕй фылдӕр. Ис ахӕмтӕ, которые мӕнӕ куыд зӕгъынц, хинӕй ракурын хъӕздыгты йеддӕмӕ уыдон единицы, фылдӕр уарзондзинадӕй. Ӕмӕ де мкъай никуы фӕфӕсмон кодта, афтӕ хуымӕтӕг бинонтӕм кӕй смой кодта, уый тыххӕй? Никогда в жизни. Никогда не Нет, нет. Тынг дзӕбӕх не хвастаемся, фӕлӕ ты дзӕбӕх уже сейчас уже 30 о Тоже, ой, мӕ кусгӕ дӕр имӕ кодтам, куыстӕ ракуырдтон. Там базонгӕ стӕм куысты, мӕ дӕр ерын вот шалас кусыны инвалидтимӕ мемӕ кусын. Уый дӕр, нӕ? Да. Ӕмӕ дын дӕ зӕрдӕ цӕмӕй балхӕдта? Ну, уый дӕр уыди, мӕнӕ, куы загътон, дзӕбӕх домашний воспитанный чызг. Тем более иуылдӕр ноджы куысты хистӕртӕ афтӕ, о, Валера, мӕнӕ куы дзӕбӕх чызг уыдзӕн, мӕхӕдӕг дӕр нын дзӕбӕх чызг у, мӕ мастей на главу афтӕ, ӕз мӕхӕдӕг асӕвзынӕн, там хатджытӕм, туда, мӕ давай. И все, вот, и йӕхӕдӕг мӕ нӕ гостей. Ӕмӕ дзы ныр ксма бирӕ азты иумӕ стут, нӕ? Зындзинады дӕр, циндзинады дӕр, алцыдӕр вӕййы царды. Ӕмӕ дын ныртӕккӕ фадат ис бузныг зӕгъын. Зӕгъын бузныг алы хатт дӕр. За вот замачы цыма радта, мемӕ куысты и постоянно. Хӕдзары иумӕ, куысты иумӕ, отдыхы. Мах дӕр уже 30, о, 30, сейчас, ой, 34 года иумӕ. Алы бонӕй изӕры. Мӕ тутуй. Уый цы хорз у. Ӕмӕ та ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕмӕй царды ӕппӕты сӕйрагдӕр у уарзондзинад, нӕ? Ныхас дӕр нӕй. Уый мӕнӕ чингуыты фӕфыссынц рӕсугъдӕттӕ, о, мӕнӕ бинонтӕ сӕрынц, виаргъӕвд дӕр все. Сад ху вӕййы, кӕддӕр феспор кӕн садӕн дӕр, там нӕмы дӕр нӕ вӕййы. О, ну, фӕлӕ уый, наоборот, гыцъыл споры фӕстӕ стӕй ноджы кӕрӕдзи тынгдӕр бауарзынц, по-моему, афтӕ фӕкӕн. Кӕрӕдзи бамбарынц, о, аспор мӕнӕ куыд дӕ пъар рауагътай, мӕ та стӕй кӕй ахъӕбыс кодтай, мӕ та дарддӕр уарзондзинад. Алкӕмӕн дӕр фӕдзурын, иу уарзон дыууӕ куы цӕрой имӕ, уӕд иу уарзтӕй дыууӕ амондджын нӕ уыдзысты. Куы нӕ уа дыууӕрдыгӕй уарзт ыздӕу дымӕны, уӕд иу уарзт, уӕд дыууӕ дӕр будут уыдзысты намонд. Уымӕн ӕмӕ от большой любви, это от неразделенной любви хъуамӕ кӕрӕдзи дыууӕ адӕймаг уарзой. Ер, цас дзурыс ды царды хабӕрттӕй? Бинонтӕ ӕнгом ӕмӕ кӕрӕдзийы уарзгӕ, рӕсугъд цот, бӕллыс сӕ рӕсугъд фидӕнмӕ, адӕмӕн уарзон. Дӕ алыварс чи ис, уыдон дын аргъ кӕнынц ӕмӕ ды та, растдӕр зӕгъгӕй та, дӕу та фӕнды уыдонӕн исты хорздзинад ракӕнын. Фӕлӕ а зӕххыл цӕры ахӕм адӕймаг, Гаглойты Валерий. Дӕ зӕрдӕ йын цы зӕгъы? Тӕккӕ рхъуыды кӕнон. Иу ма зӕгъын, фӕзурӕм, нӕ сӕрд фӕрӕсугъд кӕнӕм, нӕ сӕрд сраст кӕнӕм. Мӕ ӕз уарзын ме мбӕлтты, адӕмы, мӕ хиуӕтты. Мӕ Фӕнды ма мӕ, цӕмӕй бирӕ адӕмӕн феххуыс кӕнон иу ныхасӕй. Уымӕн мӕ мӕ адӕм ӕмбарой. Уымӕн мӕ иу хатт ма зӕгъӕн, мӕнӕн Хуыцауӕй Хуыцауӕй бӕллӕдӕр ницы. Мӕ бамбарут, йемӕ чи мӕм хъусен, чи мӕм кӕсы, ӕз никӕ царды мидӕг ӕз никӕй асайдтон. Дӕ лӕг ну, мелочи фӕрӕды фӕрӕдыди. Фӕлӕ сӕттынтӕм лӕгдзинад нӕ лӕгдзинад у фӕрӕдиай ракур хатыр бахатыр кӕ зӕгъ уымӕй дӕ не нхъазын дӕ дӕ самолюбие фӕлӕ фӕнды мӕ цӕмӕй не то что мӕнӕ мӕнӕн фӕлӕ малы фарс чи илӕр адӕм кӕрӕдзи мбарой, кӕрӕдзи уарзой, кӕной хорздзинӕдтӕ. В общем, афтид сӕрди мидӕг мӕнӕ на секунду лӕг куы аппарит мӕнӕ къӕрнӕгдзинад, ӕвзӕрдзинад, там, марздзинад, вот цы баззаид? Уарзондзинад, ну, руссагау, любовь, доброта, счастье, адон баззади сӕрди мидӕг. Мӕ лӕг хъуамӕ кӕна мах райгуырӕм, фӕлӕ фӕндаг равзардзыстӕм, уый нӕхи сӕ зависит кӕны. Фӕлӕ иу хатт мӕ зӕгъын, амондджындзинадмӕ дыууӕ фӕндаг вӕййы. Иу ӕнцон фӕндаг, иннӕ та зын фӕндаг. Мӕ вине иу куыд иу ӕнцон фӕндаг, иннӕ та дӕ фӕндаг. Никӕмӕн уыди ӕнцон фӕндаг, цӕмӕй мӕнӕ алцыдӕр дын Хуыцау радта, лӕг куы нӕ фыдӕбон кӕна, уӕд нӕ зын. Мӕ царды мидӕг йӕ бӕллӕхӕй у, что Да, нӕ рӕдигӕ нӕ вӕййы. Къахсӕфт кодтай, дӕ къах скъуырдтай. Иннӕ хатт уӕддӕр дӕ фӕндаг кӕронмӕ хъуымӕ сыхӕс кӕнай, дӕ фӕндаг ласӕуай. Лӕу нӕ хъӕуы. Дӕхи удӕн та дӕ зӕрдӕ цы зӕгъы? Ихот ма зӕгъӕн, ныр рӕстӕгы алкӕмӕн дӕр здоровье хуыздӕр ницы. Мӕ фӕнды здоровье, ихот ма зӕгъӕн, мӕ ма бирӕ ӕххуыс ӕрхастон мӕнӕ мӕ адӕмӕн, мӕ фӕсивӕдӕн, ногтӕн. Уымӕн мӕ ерын алхатт дӕр мах ног сывӕллӕттӕ ссарӕм, ну, интернаты гыццылтӕ кӕуыл аста сӕудӕс аз. Мӕ фӕнды фенын, цӕмӕй сырӕзой, там чидӕр чемпионӕй, фӕлӕ сӕрды мидӕг сын афтӕ фӕзӕгъын, алчидӕр чемпион не сырзин, фӕлӕ сӕрды мидӕг амондджын дӕ сӕрд фӕсӕрзӕбӕхӕй, дӕр куы фӕхӕрд вӕййынц. Чидӕр олимпиадӕ фӕхӕрд вӕййы, чемпионат мира фӕхӕрд вӕййы. Мӕ сын фӕзӕгъын, ма кӕнут трагедию уымӕй. Спорт у хъазт, развлечение, игра. Шарт та у шарт. Шарды мидӕг амондджын у. Спорт это все чепуха. Главное, шарды мидӕг дӕхи амондджындзинад, дӕ мад, дӕ фыд, дӕхиуӕттӕ, уымӕй хуыздӕр цы и. А спорт ма кӕнут трагедию уымӕй вообще дӕр. Ма кӕнут. Проще, проще. Хуыцау фӕнды мӕ, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр раттӕд хорздзинад, нӕниздзинад, главное нӕниздзинад, сабырдзинад. Мӕ сабыргай. Ирдӕм абон цас хъусын, цас хъусын, мӕхицӕн дӕр бирӕ цыдӕр ногдзинӕдтӕ байгом кодтон, цыдӕр зонд райстон. Фӕлӕ мын мӕ зӕрдӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр цы балхӕдта, уый зоныс, Валери? Фыццаджыдӕр Ну, уый дӕр сусӕг нӕу, кусыс, йе нӕниз гыццыл хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ дын стыр бузныг мӕхи номӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыдон та уӕлдай ӕгӕрон бузныг уыдзысты сӕ ныййарджытимӕ, тых сӕ кӕй бауадзыс, ныфс сӕ кӕй бауадзыс ӕмӕ сын мӕнӕ ахӕм зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмӕ фидӕны уӕндондӕр къахдзӕфтӕгӕнгӕйӕ кӕй руаджы кӕнынц, уыцы ныхӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ адӕймагӕн афоныл хъӕугӕ ныхӕстӕ куы зӕгъай, уӕд йе уӕхсчытӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр кӕндзӕн, йӕ къахы цыд дӕр уӕндондӕр уыдзӕн, йӕ къухты тых фӕзындзӕн. Ӕмӕ бӕргӕ дӕхи загъдау сывӕллӕттӕ иууылдӕр ӕнӕнизӕй куы гуыриккой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ахӕм рӕстӕг рауад, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы, нӕ фарсмӕ ахӕм хистӕртӕ кӕй ис, нӕ фарсмӕ ахӕм адӕм кӕй ис дӕ хуызӕн. Ды, де мкусджытӕ, сывӕллӕтты бирӕ чи уарзы ӕмӕ кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ чи вӕййы, уый тыххӕй ма дын иу хатт бузныг. Ер абон цы царды зонындзинӕдты радзырдтай дӕхи цардӕй, Афтӕ фӕзӕгъынц, иннӕты зондӕй бафӕрсмӕ сӕ дӕхицӕн ӕй зӕгъгӕ. Уый дӕр хорз у, уымӕн ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, абон дӕм чи хъуыста, уыдон дӕ фыццаджыдӕр сӕхицӕн раргом кӕндзысты ӕндӕр адӕймагӕй, дыккаджы та уыцы хъуыдытӕ сӕхимӕ дӕр айсдзысты. Ӕмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый дӕр хъомылады фӕрӕз у. Уымӕй уӕлдай ма мӕ фӕнды дӕуӕн скӕнын гыццыл, фӕлӕ зӕрдиаг лӕвар. Дӕгъӕлтӕ. Ӕмӕ ацы дзаума дӕр хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам, дӕхӕдӕг дӕр ӕй ӕмбарыс. Дӕгъӕл у, мӕнмӕ гӕсгӕ, цымыдисаг ӕмӕ хъӕугӕ дзаума. Гом дӕр кӕны, ӕхгӕнгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ ды цардбӕллон дӕ, дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, дӕ зӕрдӕйы маст нӕ дарыс, уымӕн ӕмӕ уый адӕймаджы халгӕ кӕны, нӕ, йӕ зӕрдӕ йын бахӕры. Фӕлӕ уӕддӕр бары-нӕбары кӕмдӕр адӕймаг ӕнкъард фӕкӕны, кӕмдӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр тынг хӕстӕг айсы ӕмӕ йӕ зӕрдӕ фӕрисы. Ӕмӕ цӕмӕй ахӕм уацары ма уай, уӕд-иу Иосы ӕрхӕндӕг зӕрдӕйы ахаст сыхгӕн. ӕмӕ дӕ ма хъыгдара. Фӕлӕ абон цы цардбӕллондзинад ӕвдыстай, уый парахатдӕр кӕн ӕмӕ дӕуӕн фыццаджыдӕр, стӕй дӕ фарсмӕ цы бирӕ адӕм ис, уыдонӕн бакӕн ацы дӕгъӕлӕй уӕрӕх фӕндӕгтӕ, цӕмӕй уын уой, цӕмӕй уын уой лӕгъз, ӕнцон, ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ рӕсугъд. Бузныг, бузныг. Зӕрдиагӕй дын ӕй лӕвар кӕнын. Бузныг, спасибо. Бад, бад, бад. Ма ихуа зӕгъун, ма бузныг зӕгъун сӕ бийнонтӕн, мӕнӕ мӕ фӕсевӕд ӕма спортсментӕн. Уымӕн мӕ сӕ бийнонтӕ сӕ сӕ сӕрди медӕг спорты дӕн мӕн фӕзӕгъынц, мӕн ай мӕ фырт, фӕлӕ уым та у дӕуӕн дӕ фырт ви дӕ чызг. Мӕ сӕм сӕ бийнонтӕ кӕсынц хорз цӕстӕй. Сӕ бон сӕ даже ну бирӕтӕн ти гыцъылӕй райстой мӕн ахӕм травмӕтӕ ӕмӕ-иу аба дӕ кӕстӕр рынчынмӕ уый мады, фыды зӕрдӕ куыд итсон вӕййы, зын. Фӕлӕ сте куы рамбылдтой, уӕд-иу уже мад дӕр фыдтӕрхӕттӕй цин кодтой, куывдтӕ кӕнынц, стӕй бинонтӕ дӕр кӕнынц, емӕ сӕ цуры чи стыр бузныг уыдонӕн, семӕ чи сӕмбары, чи сын ӕххуыс кӕны царды мидӕг, чи не кӕны мӕн ал къах нӕ, къух нӕ, ӕви коляскӕйыл бадӕм, мӕ махӕн нӕ хъӕуы. Дих нӕ кӕны. О, дих нӕ кӕнынц. Уымӕн мӕ уарзондзинад сӕ фӕндӕйттӕр Халы, халы, сӕ фӕнды. Мӕ уыдон сты диссаджы адӕм сты уыдон. Чи цӕры, мӕнӕ чи нӕ кӕсы, мӕнӕ сӕ нӕ этот рынчындзинадмӕ мӕ сӕ зӕгъы, ӕз дӕ уарзын, и все. Махӕн бирӕ и. Мӕ сын зӕгъын, мӕ номӕй стыр бузныг, сӕ тынг уарзын. Мӕ нӕ бӕстӕ сӕнттӕ Хуыцаумӕ зӕдтӕ ӕххуысгӕнӕг алкӕмӕн дӕр уӕд. Бузныг, рӕсугъд ныхӕстӕ. Ӕмӕ ма ногӕй дӕ ныхӕстӕй дыууӕ ӕрхъуыды кӕндзынӕн ӕмӕ не ппӕтӕн дӕр мӕ цӕст уый уарзы. Бӕстӕ уӕд сабыр, хӕст ма куы уӕд, ёсы зындзинад нӕ мачи макуы бавзарӕд, ӕмӕ а дунейыл парахатдӕр ӕмӕ ӕппынӕдзух куыд уа уарзондзинад. Уарзондзинад. Уӕд уый цыфӕнды зындзинӕдты сӕрты дӕр нӕ бон ахизӕн уыдзӕн, уый цыфӕнды бырутӕ ӕмӕ зындзинӕдтӕ дӕр фехалдзӕн, дуне та кӕндзӕн рӕсугъддӕр ӕмӕ аивдӕр. Бузныг дын, Валери. Мӕ фылдӕр фӕжурын, бирӕтӕ афтӕ красота спасет мир. Мӕ сын зӕгъын, нет, за не красота, уарзондзинадмӕ доброта вот спасут мир ӕви. Рӕсугъд, рӕсугъд у. А любовь и доброта, он совсем дар это. Мӕ Ирвӕзынгӕнджытӕ, нӕ? Уарзондзинад, вот хӕдон спасут мир, мӕ красота это не то. Бузныг. Бузныг дын, Валера. Телевизормӕ кӕсджытӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыди республикӕйы цӕрджытӕй тынг бирӕ адӕмӕн зонгӕ ӕмӕ уарзон адӕймаг Гаглойты Валерий.